Ala ruac mɛ lat i̱ wi̱i̱ kä ji̱. Ji̱n dɔlɔr. Ruac i̱ tok ruac jɛn bä tok ruac jɛ. Lat diɛ ji̱n ram mi thil family, in thil ciɛ man in ca dee kuany ram ci na nhɔk. Ruac kɛ ji̱ bä guɛy jɛ ci na nhɔk. Guɛy jɛ bä ci ruac ram mi te yiey kɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ tok kɛ la ruac ila Gagwaŋ ci ruac ila governor. Ji̱ na yɛn Gagwaŋ cɔl i̱ ci na. Ɣän i̱ mëë ta̱a̱ Gagwaŋ. Ŋäc yɛn ni gua̱a̱ mɛ duɔ̱ɔ̱lar ila wëë gua̱a̱dɛ ti dɔlɔr kä lat mi ci wut Gagwaŋ ka lär kɛ ŋäk gaar. Dɔlɔr bä mi tëë ko̱o̱r ti tɛ̈r i̱ Gagwaŋ ti ŋäc yɛ dhɔŋ ja bi̱i̱r kä dhieec. Bia lɛ luɔcä ɣöö jiök yɛ yɛn Gagwaŋ mi ŋäc yɛn na ŋäc yɛn na gua̱a̱. Ruac lat ɛ kui̱ Ka̱ŋ Makan. Ka̱ŋ Makan a level in tëë thi̱n dɔlɔr cɛ ŋur la Gagwaŋ. Level duŋ gan ma jiök ŋäc. Ji̱n ni nɛɛn ji̱ ruac ila Gagwaŋ ci ruac ila governor. Mi lan ni ku ciɛ man ni ku ka adi. Ala Nathɛr ji̱ kɛ da̱a̱ duɔ̱ɔ̱r. Pɛl tuɔɔk wä nɛy. Ti thi̱n puɔ̱ny ji̱. Ala yio̱w raan la bä kä ruacdɛ la ti̱i̱dɛ. Mi raan i̱ kuaŋ na jiö ɛn gua̱a̱m rɛ Gatluak Lɛw thi̱n. Gua̱a̱ ba liŋ thi̱n ɔ ba bök. Cɛ bök, cɛ bök, cɛ bök mɔ mi cɛ yiɛn ni contract dɛ thok. Ala ji̱n i̱ ruɔ̱n bi naŋ. Dɛr jɛ ci kɔn thok thi̱n. Thɛra mi ciɛ cop kä governor raan a ni̱i̱l diaal mä kun mi dan.